A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv ndau tengx mbuo mienh nyei maengc. Hnangv haaix mbuo yaac oix zuqc diev kouv nyei. Liuz nor mbuo oix zuqc ginv dingc hnyouv weic haaix diuc diev, diev haaix nyungc liuz weic haaix diuc nyungc waac oc. Dangh mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux Mienh waac mbuo gorngv taux gaanv, gaanv ziangh hoc, gaanv jauv, gaanv deix waac oc. Mbuo gorngv gaanv, mbuo gorngv gaanc, gaanc caux gaanv se dongh wuov zuqc huaang jienv zoux nyungc waac. Aav dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc liuz, mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux hnangv haaix mbuo yaac oix zuqc buangh kouv nyei. Hnangv naaic mbuo mienh se mv gunv mbuo oix fai mbuo maiv oix, mbuo yaac da'fih hnangv nyei biaux ndutv kouv naanc nyei jauv. Yiem gorngv mbuo buangh nyei se haaix nyungc kouv naanc, mbuo diev nyei, mbuo kouv nyei, mbuo nzauh nyei jauv, se weic haaix dauh, weic haaix diuc mbuo oix zuqc diev. Mbuo oix zuqc mienh gorngv waac hoic mbuo fai? Mbuo oix zuqc mienh gorngv doqc mbuo sienx nyei jauv fai? Fai mienh mangc mv faam mueic mbuo weic mbuo mv maaih cong-mengh, mv maaih zinh nyaanh nyei jauv? Fai mangc piex mbuo zoux nyei gong fai? Fai laaix haaix nyungc jauv yaac zeiz, fai laaix wuonh baengc nyei jauv, mbuo zungv oix zuqc buangh nzengc oc, mv deix yietc zungv nyei sic. Hnangv naaic mbuo maaih deix mienh gorngv mbuo sienx liuz Yesu nor mbuo duqv njien-youh duqv orn-lorqc. Zeiz nyei lorqc, mbuo duqv njien-youh duqv orn-lorqc nyei. Mv baac mv zeiz gorngv mbuo mv buangh haaix nyungc sic, mbuo mv maaih haaix nyungc sic daaih nyauv zuqc mbuo, mv zeiz hnangv nor. Mbuo oix zuqc buangh sic, mbuo oix zuqc maaih you-nzauh, mv deix naaiv mbuo corc maaih nyei. Baengc mbuo yaac zuqc maaih nyei. Mv baac mbuo mv zeiz weic mv deix jauv guaax hnyouv jiex ndaangc wuov nyungc wuov. Naaiv se mbuo sienx Ziouv nyei mienh maaih lamh hnamv nyei dorngx. Maaih deix mienh gorngv, se gorngv sienx liuz Yesu mbuo mv zuqc butv baengc, mbuo mv zuqc kouv, fai maaih mienh tengx mbuo, fai haih zoux bun mbuo butv zoih jiex daaih, mbuo sienx nyei. Se gorngv sienx liuz ninh mbuo laengz fungx mbuo nyei fu'jueiv doqc sou, mbuo laengz sienx nyei. Maaih deix gorngv se gorngv sienx liuz ninh mbuo bun biauv mbuo yiem, yie laengz sienx nyei. Maaih deix se gorngv mbuo sienx liuz ninh mbuo laengz bun biauv-deic mbuo, laengz bun hmeiv mbuo nyanc, laengz bun ndeic mbuo zoux, laengz dorh mbuo nyei fu'jueiv mingh doqc sou, laengz tengx naaiv laengz tengx wuov, dorh ga'naaiv daaih bun mbuo nor, mbuo sienx nyei. Se gorngv dongh naaiv nyungc sienx se meih laaix yaac gauh sienx fai? Laaix lui-houx sienx, fai laaix biauv, laaix fu'jueiv doqc sou nyei jauv, zoux bun meih sienx. Naaiv nyungc sienx se bun cing meih nyei gorn-ndoqv yiem meih sienx maiv nyungc ga'naaiv nyei wuov. Se gorngv meih sienx weic oix duqv zinh nyaanh, meih nyei sienx fim se yiem zinh nyaanh wuov bung nyei gorn-ndoqv. Se gorngv meih weic biauv sienx, meih nyei sienx fim yiem meih nyei biauv. Se gorngv meih weic haaix nyungc zipv buoz sienx, bun cing meih nyei sienx fim se yiem nyungc ga'naaiv nyei dorngx, yiem nyungc ga'naaiv nyei gorn zuangx jiez daaih. Hnangv nor nor, mangc gaax mbuo beiv nor, se gorngv maaih borngz mbuo borngz nziaaux taux, mbuo oix hiuv duqv haaix zungh ndiangx, haaix zungh biouv, ninh nyei nzungh wuonv, ninh nyei ndiangx mv butv gaeqv, mbuo bun ninh borngz jiex liuz, nziaaux, se gorngv nziaaux jiex liuz haaix zungh corc yiem nyei, bun cing wuov zungh henv nyei. Se gorngv nziaaux jiex liuz maaih deix ndiangx butv gaeqv, ninh ziouc nauv, nauv gan gu'nguaaic ndiangx-sin fai ndiangx-caax fai, ninh yaac nauv. Maaih deix liemh nzungh baeng cuotv daaih weic zuqc nzungh maaih gaeng nyanc, zoux bun ninh latv, zoux bun ninh huv. Maaih deix ziangh zungh ndiangx bouh jienv mingh don ganh norm dorngx mi'aqv. Naaiv bun cing ninh mbuo nyei sienx fim se yiem nyungc ga'naaiv hnangv nor nor, mbuo mv haih zaangv duqv hingh domh nziaaux, domh mbiungc, domh loc. Weic naaiv mbuo sienx nyei mienh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo weic haaix diuc ga'naaiv sienx. Mbuo mv zeiz weic oix biaux ndutv kouv naanc, biaux ndutv wuonh baengc aqv mbuo sienx. Se gorngv meih kungx weic deix jauv sienx hnangv, aav dangh sienx daaih baengc longx nor meih jorm ih hnoi, baengc mv longx ni, hnangv deix nor zoux. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih gorngv mbuo nyei gorn-ndoqv mbuo oix zuqc zuangx njiec la'bieiv, la'bieiv-baengh ndo nyei dorngx. Mv gunv maaih loc daaih, maaih mbiungc maaih nziaaux daaih, mbuo corc se yiem jienv nyei, corc se wuonv nyei wuov nyungc wuov. Mv gunv meih sienx, meih yaac butv baengc. Mv sienx, meih yaac butv baengc. Mv baac meih ganh oix zuqc ginv mangc gaax. Se gorngv yie sienx jienv yie yaac butv baengc nyei nor, yie guangc aqv fai? Se gorngv laaix butv baengc daaih yie ziouc guangc mi'aqv, yie maiv sienx aqv. Hnangv nor nor meih mv seix meih butv baengc kouv mv gaux. Da'nyeic seix meih oix zuqc aengx kouv. Se gorngv sienx jienv maaih deix hnamv daaih, sienx jienv liuz haih butv zoih, haiz mv butv zoih ziouc cuotv Yesu mingh. Se gorngv meih hnangv nor cuotv mingh, oix naaic gaax meih, meih nyei nqa'haav wuov seix meih aengx doh naanc yietc nzunc, meih aengx ga'naanh yietc nzunc, meih oix diev nyei fai? Se gorngv naaiv seix mbuo ganh kouv, mv baac mbuo sienx dingc. Mbuo mienh se maaih hnangv nor, maaih deix gorngv, mv gunv sienx jienv benx haaix nyungc yaac baac, maaih haaix nyungc yaac baac, yie maiv cuotv Yesu, yie maiv guangc Ziouv. Yie oix yietc liuz gan jienv ninh mingh, yietc liuz yietc seix nyei sienx. Mv baac maaih deix se la'guaih seix mangc gaax. Meih mbuo buatc jiex fai? Maaih deix mienh se la'guaih sienx, sienx daaih buatc mienh mv tengx ninh mbuo, sienx daaih buatc baengc mv tuix, sienx daaih mv buatc maaih haaix dauh foux ga'naaiv mbuo. Jiex ih hnoi ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix cuotv Yesu aqv. Se gorngv ninh mbuo oix cuotv, mbuo yaac mv haih gorngv oc, weic zuqc mbuo sienx Yesu se mbuo sienx liuz bun mbuo nyei wuonh mbaeqv wuov bung, bun mbuo nqa'haav hingv nyei wuov diuh maengc maaih lamh hnamv dorngx, maaih dorngx dingh torqv, maaih lamh kaux dorngx. Mbuo mv zeiz sienx weic naaiv norm baamh gen. Naaiv norm baamh gen meih mv dungx hnamv gorngv sienx liuz buangh kouv, meih mv sienx meih yaac daaih zuqc buangh kouv nyei. Mbuo mienh nyei kouv naanc, mbuo mienh buangh nyei you-nzauh, mbuo mienh buangh nyei wuon-baengc, mbuo mienh zoux gong kouv nyei jauv, mv sienx nyei mienh yaac zoux kouv, sienx nyei mienh yaac zuqc zoux. Mv baac se gorngv meih bangc Ziouv, mbuo nyei jauv yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih, zoux bun mbuo haiz maaih njien-youh hnyouv nyei. Mbuo mv zeiz gorngv sienx liuz haaix nyungc yaac mv duqv ei mbuo oix wuov nor, mbuo ziouc butv jienv qiex cuotv mi'aqv. Mbuo butv qiex cuotv mingh, mv maaih haaix dauh tengx mbuo ndaam mbuo nyei sic, yaac mv maaih haaix dauh mun ndongc mbuo nqa'haav hingv. Yietv mingh taux wuov bung yietv buatc liuz, liemh zeih hnamv nzuonx. Naaiv norm ziangh hoc hnamv daaih, ndongc haaix nyei oix nzuonx mv baac maiv haih nzuonx. Weic zuqc Ging-Sou gorngv wuov diuh waac-beiv dongh zinh ndaangc yie gorngv jiex mbuox mbuo, butv-zoih mienh caux butv faang butv laaix wuov dauh mienh jomc mienh, zeiz nyei saah? Ninh mbuo i dauh zungv daic mingh. Hnangv naaic taux ziangh hoc butv-zoih mienh buatc mienh jomc mienh wuov dauh yiem kuh yiem nyei dorngx caux Apc^laa^ham Ong yiem jienv wuov tin-dorngh njang-laangc nyei dorngx. Ninh tov heuc fungx naaic dauh mienh jomc mienh, dauh kouv nyei dauh mienh nzuonx mingh lorz yie nyei muoz-doic, mbuox ninh mbuo gorngv maiv dungx gan yiem diuh jauv daaih, mbuox ninh mbuo gorngv oix zuqc gan Ziouv nyei jauv daaih, gan Yesu nyei jauv daaih. Mv baac wuov dauh mienh yaac maiv haih nzuonx. Ninh ganh ninh yaac maiv haih nzuonx, mv baac ninh nzauh taux yiem njiec naaiv baamh gen nyei mienh. Ninh nzauh taux deix mienh nyei maengc. Ninh se daaih oix bun mienh nzuonx. Ih zanc daic mingh nyei mienh yaac fih hnangv nyei, hnangv dauh butv-zoih ong nor, oix nzuonx mv baac maiv haih nzuonx. Oix bun mienh paaiv ganh dauh mienh nzuonx, yaac mv maaih leiz paaiv haaix dauh nzuonx daaih. Dangh mbuo dingh muangx nzung ndaangc oc. Laengz zingh Tin-Hungh fungx ninh nyei Dorn njiec daaih, zuov mbuo nzuonx daaih duqv longx gauh niaa. Ih zanc Ziouv ganh nduqc dauh korv-lienh, Njoux Ziouv nyei hnamv maiv zaamc. Laengz zingh Ziouv hnamv baengh bun baengh orn. Laengz zingh Ziouv camv lingh wuonh maiv nzauh nqa'haav, duqv longx gauh niaa lingh wuonh maiv daic baengh orn. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung, mbuo aengx gorngv taux mbuo nyei jauv oc. Mbuo gorngv taux wuov dauh butv-zoih mienh, ninh mv haih nzuonx, ninh hnamv daaih ninh yiem deic nyuoqc ninh mv haih nzuonx, ninh kouv, ninh jangx taux ninh nyei muoz-doic. Bun cing gorngv mbuo daic mingh mv baac mbuo hiuv duqv mbuo nyei muoz-doic, mbuo jangx zuqc ninh mbuo, mbuo corc nzauh taux ninh mbuo nyei. Mbuo mienh cingx daaih oix haaix jangx buatc nyungc dongh za'gengh mengh mengh nyei bun mbuo hiuv. Mbuo mienh ziangh jienv mienh yaac gorngv, hnangv nor nor za'gengh bun wuov daic mingh nyei mienh nzuonx daaih mbuox yie maah. Ging-Sou gorngv mv maaih leiz nzuonx, mv haih nzuonx, nzuonx mv duqv. Daic mingh wuov dauh mienh oix nzuonx nyei mv baac ninh nzuonx mv duqv. Heuc paaiv wuov dauh yiem tin-dorngh wuov dauh nzuonx, yiem wuov nyei mienh gorngv nzuonx mv duqv. Se gorngv haaix dauh oix sienx, meih mbuo zuqc sienx dongh ih zanc caux meih mbuo yiem jienv maaih douc waac mienh camv nyei, maaih zunh doz mienh camv nyei, maaih Tin-Hungh nyei gong mienh camv nyei, maaih zunh doz mienh camv nyei, maaih goux jiu-baang mienh camv nyei, dongh mv deix mienh zunh nyei Ging-Sou nyei waac, dongh mv deix mienh zunh nyei kuv fienx. Se gorngv ninh mbuo oix sienx, ninh mbuo sienx deix mienh duqv. Mv dungx hnamv gorngv oix zuqc bun dauh mienh daic liuz aengx nangh daaih mingh gorngv mbuox ninh mbuo cingx daaih sienx. Se gorngv maiv oix sienx nyei mienh, hnangv haaix ninh mbuo yaac maaih ninh mbuo nyei jauv gorngv. Zinh ndaangc Yesu yiem lungh ndiev nyei ziangh hoc, ninh corc ziangh seix nyei ziangh hoc, maaih mienh camv nyei nqemh ninh, gorngv doqc ninh, daanh ninh. Maaih deix hnamv daaih duqv buatc ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic liuz laengz sienx. Buatc mienh daic mingh nangh daaih yaac mv maaih mienh sienx. Buatc mienh zaux mbaih haih yangh jauv yaac mv zeiz mouz laanh mienh sienx. Buatc ninh zorc m'zing maengh nyei mienh longx daaih yaac mv zeiz dauh dauh sienx nzengc. Buatc ninh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic mv baac mv zeiz dauh dauh mienh sienx. Nzunc mienv cuotv mienh buatc nyei, mv baac maaih deix mienh ziouc se aengx heuc ninh mingh ganh norm dorngx zungv mv laengz zipv ninh. Mbuo mv dungx zuotc jienv deix mienh zoux hnamv daaih. Se gorngv maaih mienh hnangv nor nzuonx daaih gorngv nor, yie laengz sienx aqv. Da'faanh nyei baengc ninh zorc duqv longx nor, yie ziouc sienx aqv. Se gorngv meih oix sienx baengc mv longx, meih yaac gunv sienx. Se gorngv baengc mv longx, meih sienx daaih, meih nzuonx seix mingh taux wuov seix meih duqv yiem kuh yiem nyei dorngx, norm baengc ziouc ndutv mi'aqv. Mv zuqc aqv. Weic zuqc mbuo yiem naaiv se dangh baav hnangv. Hnangv nor nor, diev nyei kouv se diev weic haaix dauh, diev zoux haaix nyungc ga'naaiv? Ging-Sou gorngv taux mbuo sienx nyei mienh, weic zuqc mbuo maiv douh mangc duqv buatc nyei haaix nyungc, mbuo kungx douh mangc maiv buatc nyei hnangv. Mangc duqv buatc nyei wuov deix haih jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Naaiv Ging-Sou gorngv nyei waac, mangc mv buatc nyei yietc liuz yiem. Mbuo hiuv nyei, maaih ziex nyungc ga'naaiv mbuo mangc mv buatc baac mbuo hiuv gorngv maaih nyei, zeiz nyei saah? Mv zeiz nyungc-nyungc m'zing mangc duqv buatc ziouc gorngv maaih hnangv. M'zing mangc mv buatc nyei mbuo gauh yaac fatv oix zuqc gamh nziex, mv dungx mingh la'guaih zoux haaix nyungc ziqc zuiz ninh. Weic zuqc mangc mv buatc nyei ga'naaiv gauh henv, gauh maaih qaqv, hatc maaz gauh hlo jiex. Hnangv nor mbuo mangc gaax meih sienx se weic haaix diuc sienx? Maaih deix mienh se laaix oix biaux ndutv ga'naanh nyei jauv. Hnangv jang jiez gorn gorngv nor, oix bun mienh tengx mbuo fu'jueiv doqc sou, oix bun mienh bun ndau mbuo zoux, oix bun mienh bun norm biouv-deic mbuo, oix bun mienh tengx mbuo. Se gorngv mbuo kungx hnamv taux oix duqv yiem naaiv baamh gen nyei ga'naaiv nor, meih sienx mv sienx meih daaih duqv deix baamh gen nyei ga'naaiv hnangv. Mbuo sienx se weic mangc maiv buatc nyei wuov nyungc sienx. Sienx dongh waac mbuo yietv guangc wuov norm sin mingh, mbuo mingh taux wuov norm guoqv mbuo ziouc duqv siang nyei longx nyei wuov nyungc wuov. Dongh naaiv nyungc sienx hnamv taux duqv njoux nyei jauv mbuo cingx daaih haih maaih noic diev taux naaiv baamh gen nyei jauv. Se gorngv mbuo mangc dingc Ziouv wuov bung nor, gunv ih zanc yie kouv deix, maaih deix wuon-baengc, naaiv se benx mbu'ndongx nyei sic. Dauh dauh mienh oix zuqc maaih nyei wuon-baengc yiem gorngv mbuo gorngv gorngv hnangv. Mv maaih haaix dauh gorngv jiex njienh yie youh nyei mv maaih wuon-baengc. Mv maaih haaix norm ziangh hoc ga'naanh jiex. Maaih ziangh hoc mbuo ga'naanh, maaih ziangh hoc mbuo yietc norm zinh yaac mv maaih nyei zinh, fai maaih zoqc nyei zungv gamh nziex maiv doic maaiz, maaiz deix biouv, maaih i ziex norm biouv mbuo zungv maiv doic maaiz. Oix longc aqc haaix nyungc ga'naaiv mbuo zungv hiuv duqv lomh haaix zorqv haaix daaih. Dauh dauh mienh oix zuqc buangh jiex norm ziangh hoc. Maaih ziangh hoc mbuo buatc qiemx zuqc longc haic nyei ga'naaiv mv baac mbuo zorqv mv cuotv daaih. Maaih ziangh hoc mbuo nyei sin zaangc zanc-zanc haiz mun naaiv mun wuov, aav dangh haiz wuov ndor nzieqv wuov ndor nziuv, kouv nyei. Mv baac mbuo mv mangc norm dorngx zoux hlo, mv mangc norm dorngx zoux jienv. Mbuo funx gorngv naaiv se benx dangh baav nyei sic. Weic zuqc mbuo nyei sin-sei se benx ndau waac yiem naaiv lungh ndiev. Lungh ndiev se benx zuqc wuov zuiz gunv jienv nyei lungh ndiev. Mbuo baamh mienh nyei sin zaangc se benx baamz zuiz nyei sin zaangc. Mbuo nyei douh zong, mbuo nyei buonv zaangc daaih benx baamz zuiz nyei douh zong, baamz zuiz nyei zaangc hnangv naaic nor. Mbuo cuotv daaih, Mbuo cuotv seix daaih mbuo yaac linh jienv ninh mbuo wuov norm nziaamv-fei nyei zuiz. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih gorngv, mbuo mouz laanh mienh se benx zuiz-mienh, leih duqv Ziouv nyei njang-laangc go haic. Meih caux yie yaac fih hnangv nyei. Mv maaih haaix dauh gorngv haaix zanc yaac haiz henv nyei, haaix zanc yaac haiz nernh nyei, haaix zanc yaac haiz mv maaih baengc, gengh haiz njien-njien nyei youh nyei yiem, mv maaih. Baengc ninh maaih nyei, mv baac mbuo mv muangx ninh. Mbuo mv mangc ninh, mbuo mv zeiz zanc-zanc piun jienv, ov, haiz naaiv mun deix mbuo yaac haiz nzauh, haiz naaiv mun deix mbuo yaac nzauh, mv benx haaix nyungc, weic zuqc mouz laanh mienh maaih baengc yiem jienv sin zaangc nyei. Mv baac mv taux ziangh hoc mbuo mv mingh. Taux ziangh hoc, mv gunv meih dorh meih nyei yietc seix nyei zinh zoih daaih ndapv jienv, mbuo yaac ciev mv jienv orqc, weic zuqc taux ziangh hoc mingh aqv. Longc jienv jiex mbuo oix zuqc gaanv gaanv jienv siou, gaanv gaanv jienv liouh, dongh wuov haih dorh duqv mingh wuov ndaangc nyei ga'naaiv. Hnangv deix nor siou, hnangv deix nor liouh jiex daaih mbuo yaac gorngv jiex nyei gorngv taux nyungc-nyungc dongh mbuo dengv Yesu nyei mbuox zoux, mbuo mangc ninh nyei hmien zoux nyei nyungc-nyungc Ziouv ganh oix liouh jienv bun mbuo. Taux wuov ndaangc mbuo ziouc duqv benx mbuo nyei buonc. Hnangv nor mienh muoz-doic, mv gunv mbuo maaih deix gamh nziex, diev kouv, nzauh heix jienv haih hnangv naaiv zoux, zoux mv sung. Maaih deix nzauh heix jienv gorngv, aav dangh mbuo lorz mv buatc wuov ndaangc nyei jauv mingh. Mv baac mv zuqc nzauh se gorngv mbuo sienx Ziouv. Ziouv ganh gorngv ninh zoux dang, ninh zoux njang, ninh zoux jauv, ninh zoux ziangh maengc. Liuz aeqv, dongh ninh aeqv, dongh mingh mbenc dorngx liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo nzuonx mingh caux ninh yiem wuov. Ninh gorngv ninh mbenc ziangx dorngx camv nyei weic bun mbuo caux ninh yiem. Hnangv nor mbuo ziouc mv zuqc gamh nziex. Mbuo ganh mv zuqc biaaih-biaaih nyaaix-nyaaix nyei lorz taux buatc diuh jauv. Mbuo ganh oix zuqc longc nzengc qaqv heuc fu'jueiv, oix zuqc cingv haaix nyungc domh sai mienh daaih tengx mbuo zoux fai, oix zuqc cingv haaix ndor nyei domh mienh zinh mienv ong daaih tengx mbuo fungx fai. Mbuo mv zuqc zoux aqv, weic zuqc Yesu ganh tengx mbuo zoux sung mi'aqv. Jouh ninh tengx mbuo jaax sung nzengc mi'aqv, mbuo ganh mv zuqc zoux aqv. Hnangv naaic mbuo sienx nyei mienh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, mv gunv mbuo yiem seix zaangc mbuo zuqc diev kouv, se gorngv mbuo weic Ziouv diev, mbuo mangc jienv Yesu nyei hmien diev, naaiv se benx longx haic nyei jauv. Gauh yaauc deix ndo waac, mbuo kungx zoux gong daaih foux mbuo ganh, kungx zoux daaih ceix mbuo ganh, kungx zoux daaih weic mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mv jangx taux mienh, mv jangx taux jiu-baang, mv jangx taux Ziouv nyei gong. Mbuo nyei zingh nyeic yiem naaiv baamh gen mbuo ziouc duqv mi'aqv. Yesu gorngv, mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo dorng jienv baamh mienh zoux, mbuo dorng jienv mienh camv zoux, zoux liuz mienh ceng mbuo, mienh a'hneiv mbuo, mienh gorngv mbuo, norm ziangh hoc mbuo nyei zingh nyeic mbuo ziouc duqv zipv mi'aqv. Mv baac yiem Ziouv nza'hmien mbuo mv dungx hnamv gorngv mbuo haih duqv aqv. Se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo oix zuqc diev, oix zuqc kouv, oix zuqc maaih ziex nyungc, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo diev se mv zeiz baeqc baeqc diev. Mv baac nzengc-nzengc camv mbuo diev kouv nyei mienh, weic mbuo ganh nyei jauv-louc diev lorqc, mv zeiz weic Ziouv Yesu diev. Weic Ziouv diev nyei se zoqc nyei. Laengz zingh Ziouv maaih ziex dauh mienh muoz-doic dongh hnamv Ziouv nyei guoqv zaangc nyei leiz yaac mv bungx nqoi. Ninh mbuo weic Ziouv diev kouv naaiv se benx ninh mbuo nyei maengc za'gengh longx haic, ninh mbuo duqv siouc naaiv nyungc kouv, caux jienv Yesu ndaam, caux jienv Yesu diev dongh naaiv nyungc kouv nyei jauv-louc. Naaiv se benx longx nyei jauv. Weic zuqc maaih deix mienh diev naaic mv zeiz weic haaix diuc, diev weic mbuo ganh nyei fu'jueiv, weic mbuo ganh nyei hmuangv doic, weic mbuo ganh nyei aapv eix diev. Dongh naaiv nyungc diev se mv maaih haaix nyungc zingh nyeic. Mv baac se gorngv mbuo diev weic Ziouv nyei mienh, Ziouv Tin-Hungh gorngv ninh nyei njang-laangc, ninh nyei zingh nyeic, dongh mbuo hnamv maiv zaaic, hnamv maiv taux nyei, Ziouv oix mbenc ziangx zuov jienv meih mbuo yiem wuov tin-dorngh guoqv. Mienh muoz-doic, meih mbuo haaix dauh oix zuqc weic Ziouv nyei mengh diev kouv, diev nyeiv, diev ngorc, diev leih hlopv, diev guangc njormh jaax, diev jienv hnyouv sie wuov deix, taux ziangh hoc Ziouv za'gengh oix winh bun meih mbuo zoux nyei deix yietc zungv nyei gong-bou ninh mv bungx ndortv oc. Naaiv ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo oc. Dieh nzunc mbuo aengx buangh jiex. Cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu nyei nziaamv, maiv maaih haaix nyungc haih njoux duqv yie. Yie ziouc maiv gauh maiv bangc haaix nyungc, kungx kaux Yesu liouh cuotv nyei nziaamv. Yesu longc nziaamv nzaaux nzengc yie zuiz, Yesu longc nziemv liepc siang-ngaengc waac. Yesu zuqc daic bun yie duqv ziangh. Yie liuz ceng Ziouv Yesu Giduc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 0776. 095 685 0776. 095-685-4776. 095-685-4776。